young nigga shit. Young nigga shit. Turn up, yeah, turn up, yeah, turn up. Little nigga burn up, so hot like a furnace. I was 18 with no learners. What I had on me, little nigga, a burner. I get that back in. Got a long stroke from the back end. Ay, I got them racks in. Then my little nigga got the packs in. Ay, hang with them shooters. Voilà. Bonjour à tous. Comme vous le constatez, ici en Russie, il ne fait pas encore chaud. C'est encore le printemps. Et ce qui m'énerve, c'est que le printemps est en train d'utiliser le temps de l'été. Donc, le temps d'épanouissement même est en train de diminuer au fur et à mesure. Donc, ça m'énerve déjà gros même. Ça m'énerve. Mais on va faire comment? C'est le climat, c'est l'environnement, c'est la nature. On supporte juste. Je suis déjà en retard pour l'école. La nature, c'est quelque chose qui apaise beaucoup. Quand tu te lèves un matin comme ça, tu regardes peut-être les fleurs, tu ressens toute l'énergie de la nature. C'est important, très important. Vraies intentions, ça va cuire très mal.